Ri sajeroning widang pendidikan ring Indonesia, mangda patut kaurati becik. Pinaka pamidabdab sumber daya manusia, mangda madue link and match miwah waged ring widang teknik. Silih tunggilnyane antuk nglimbakang program vokasi. Kawentenan program vokasi rauh mangkin, pinaka program vokasi sane kadabdabin majeng lulusan SMA miwah SMK, sawantah ngicenin pendidikan miwah pelatihan kantos diploma. Tokoh pendidikan Anak Agung Gede Oka Wisnu Murti maosang, lembaga pendidikan tinggi sampun sepatutnyane nyiagayang program sarjana vokasi utawi sarjana terapan. Kapungkur, ri sajeroning instrumen pemerintah, mangda manutin panglimbak ring widang pendidikan. Kemenristek Dikti miwah Kementerian Pendidikan Dasar dan Menengah, kasarengin kementerian sane tiosan, minakadi Kementerian Perdagangan, Kementerian Perindustrian, Kementerian PU, Kementerian Koperasi UMKM miwah Kementerian Pariwisata, samian kementerian-kementerian inucap, mangda nglaksanayang swadarma teknis soang-soang antuk nyokong pamargin program vokasi. Jadi vokasi ini menjadi sangat penting dalam rangka bagaimana sumber daya manusia kita bisa mengantisipasi peluang dan kesempatan kerja di tingkat regional, nasional, dan bahkan internasional. Dan tentu kebijakan ini tidak semata-mata diarahkan kepada dunia pendidikan. Maka ke depan yang perlu dilakukan adalah bagaimana instrumen pemerintah di bidang pendidikan ini nyambung dengan instrumen-instrumen lain gitu. Nah, kalau kita lihat misalnya di dalam kementerian, kita punya Kementerian Ristek Dikti, kita punya Kementerian Pendidikan Dasar dan Menengah. Swadarman ring widang teknis puniki rumasuk ngicenin data indik panglimbakan sumber daya manusia antuk 5 warsa selanturnyane. Pemerintah patut nyarengang sajeroning kementerian-kementerian mangda muatang kewijakan, silih tunggilnyane kewijakan inucap inggih punika perguruan tinggi dangan antuk nyiagayang program sarjana vokasi, saha ngicalang kawentenan birokrasi sane mewa. Ngurah Wira, Bali TV.